أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربنا آمنا بما أنزلت وتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم لا إله إلا الله فاستجب لنا لا إله إلا الله تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد وما كان محمد وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا ربي أعوذ متانغو نينا بالله التعالى من الشيطان كبسيطان دبر جو مبيما الرجيم من غدا كرب فين الله نما دينغرا بيتو بسم الله خال القبوه فيها بسم الله مجراها الرحمن خل يد الله واد الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم مجلس مخولو مجلس جامع الدار السلام ولا دا لوتا نولا دا تامبيلا ayo men ngaran ko susuro kito bije man so data dan wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilain ko wal walidatu susura musodu men yalan ko musol min yalan ko ka wulu dingulula yurdina nyante susundiro ka auladahunna ila wulu dingulula hawlaini sanji fula kamilain melbe kamalarin waro kana mo filindi de o manke wajibo de ka ko ya marolo membota alabru diya ko ya dinning manyana bona sunyo la fa sanji fulosi listisna ona rajele sanji fula membe kamade ba tala ko liman baro sanji fula kamade susuro o be mole arada milla fita an yutimma radaata kabala sanji fula susuro timmandila oto naadi ada mo me ni ata dindi mo menta nyungulu falinta si baluno do mor kote na memma ko sunjoti oto hanna man sanji fulosi ni ayo kammala isabo nino sunjola le liman mo en arada mella fita an yutimma radaata kabala susuro timmande memma la fatimmandila oto sanji kilindin do isabo nino sunjola le adum wajibo fana manki ñi fana foy fanga ya susu ba kila fanga jamano arabol dol tarta min ko dingul fana ke susu e kay di mo dole la ye susu ndi ya jo oto say ni defana nga do mo fen ko ten so sidi ni bal no men men ke fanga sunjore fana sari wante bala nala ni ya susu wuce la hanin sanji kilin dum sanji kilin tambe do yabande sunjore ya do bal ni balunde nyakuten wa ala al mawludi ani wuludin dum fa fana lahu dinne wuluda fameyen rizquhunna anyantala ay harje dinganin nabe o kiswatuhunna ni sidifano sawa ma be ka anta kewonyum fatu talaba na fatu tala woli min ba ko may fille nyanta lola furja musolu balundola ani la konton ni simanda so ani sirfano to momen ibadin fatuta adin abolo susu ka abolo balunde kan woto hulufa kan wajibi wala mo rizquhunna kawo musolu harje nin dinno be ila konton ni simanda so ani jaralo o kiswatu hona ani la sirfano hona bil ma'rufi kunyum mala sariyan ya marola yakana kula ke fanan ko te mennola ma atala atana na listisna ona do fanan na ko take pour même man tara kuol ko ne kana wadun je la tukallaf nafsun kana ni lama kilin kilifi illa wasiha fala kata fi wala yara e kana kula fa ko wata mennola même mo ado to don sa taw sa ti anna la balu nyalam banko banko nan la balu nyalam korra ko na balu nyalam birin tumo men na doron janne futuwobe banna musolo ni wulu tay kabal ndur nyamen kila kontoni siman da soma hanni futuwo bando wala ndur nyakilin e continue e kana fembala bar muso fanan kana fa ba e mbulal woto mbada makula kata mennola la tudaru walidatun e kana wulula muso tora be wala di haadi mususu wala e musu bin to mena be kun futu wala akadi mususu kar konto mena sanji konto mena no site kana fa la wala be do ka fula ba wasu tina futu bande lafta ba torala wala mawludun lahu dinni wuluda faamen fana kana fa fanan tora be wala di ya wuludin la ko ba won natla ta wato mbada ngakula kata men nola wa alal warsi bani wajibda ketala ke fana ma mislu jala ko nyondo fay arada ni fudo be lafita ke woni muso be fisalan dinni dabo ndora sunjola antradin nyodunya nyoya kan bani faye kacha dinni nyen to ko ngabon sunjola hanin ngabon ngatu je funyato walla ngabonde ha minhuma kabulu la fulo bulu o tasawuri ani nyo sawra nyoya muso kana jeki jeki dinni bon sunjola man fa me sarala fa fanan kana jeki jeki ya la wala dinni wala sunjola ni na man kacha o tasawura ni nyo sawra nyoya woto sariya e kaccala nata nin ka hakkilo di ñola fala juna hajuli man tara alayhima banin fafulo mo in araditu ni la fita an tasabbihu awladakum al kalba dum susuru la ñin nal dum liyan fala juna alaykum junu man tara ma ija sallamtu ma na le fion di susuru la mola ate to ale fen di bil ma'ruf sariya ya amaro aliya jo pura dum susu alayen a woto kasti wota qullaha basna atala nyaade allah li hado beto
wa alamu atili yalon bani faadu wululado ani be men jole wonde din susunde albe salon ko anna la fatala de basirun jerala la bima fanga be la ta'amul wal bin barala allah li halwaya belon ne nimmen hamonin de daror ma wolon ne men hamonin tinyaro mu wulula mu sodo fo faatu ala ya belon ala be be salale barala o do tawlo to aya keme fula aya tan sabani saba bimbina wulla aya keme fula aya tan sabani nani wo mukiti kote nati hansayin walla dina man so dalda ko momedi aron ko ita wafawna ibe faatu latel kiyeli kono walla jina momelu ita wafawna ibe faatu la min kun kabatel kiyeli kono way jaruna be tuwa kele koma ajuwajan no munyolla bunyara kamma wala musoluti kewo mil faatu e musoluti koma e tarabbasina musol sibatur kede bi anfusihin na ifanna ikana futu kedo en wuce jolla arba'ata ashhurin karnani wa asran anin tiltan ni musu wo musu ke fatuta ini kebe fatuta be kelerne bang falbe diyar ne falbe kuyar falbe man diyar ba madama sayara keta inyanta sila karnani tiltan janni ka futu kedo en e kana funti futu wo bun kono e kana e pare janku fenna janku men ngalo ko kedo si jasi kanu ha e kana futu kedo e sila nin tiltan karnan tiltan banda silan fay jabala khina nin musolu sita foy futata wucconyama ajala hunna o satoma karnan tiltan fala junaha binu mandra alaykum walima de fi ma fianto fa'alna musoli men barade fi anfusinna e fonto de ha nin karnan tiltan banta ay pare punin kama kiel saje mel bela filala bil ma'rufi sariyan la yamarol de asi pare nyala men ngal sariyan la yamarol moti o mangi junbi silan wallahu altala de khabirun lonna lamati bima fenga bela ta'maluna albe men parala de ha musolla waliyolu albe men barala musolla kuoto pareto ani fundinya to ani futuo kenya to sariya ya sabatin nyama e ko nyama ha muskum so ma nyana futula ke do en karnan tilta mamba hakil tubabi je moko wala fala ta nyalati bularo kito mu senya kun sabalti wala kar saba ni musu ke bala men tamade ilsoje la kar saba ni musu dindina memmo ka ilsoje dindiya sabla kar saba ni memmo ji membe yele yeto moto senya kun saba banin saya na ta karnan tiltan altala hadamadi ko mala ko la nyalati wala junaha binu mantra alaykum atale kewri funal made fima fionto araditum ali baluta bihi menade min khitibati nisaa musu nyini to muso minan go keel fatuta balluro wala pasindiroti aw aknantum fale men nuhum alma fal dala fi anfusukum alfanduto alimallahu ala yalonne annakum katil kelu satajkurunahunna abina wa furuja musulu ila furuja bandin ko albina la ko fulale kulo galbine fin ko nalbi man albina la futu ko fulale kado muso ni ake banda fa futu ke dole ba ke muso fana na banda fa ke musdulata madame balu ko no futu wote tunu laje walakin bardun la tuaiduhunna alkan musulu nyina de sirran gulloto de muso be furuja ko no furuja man bang ina da nyoje kulloto alkana o kede illa an taqulu faatale kele kuma fo musole en qawlan kuma kanna ma'rufan min sika kuma betoti de ye kuma fayen min sika kuma betoti sariyan son ta kuma menna bara kana ngine ne ta kullo ala furjaya man ban ko kuma beto nyum fana ko dole ko safa ko innaki la jamilatun wallahi tum muslima bad wala rubba rakhibin fiki ite kanu basiyata ila fi basiyata momen lafrete la wasiyata baki iko niyo fo muso en hannata ma fa ko lafre nyini na kanyile na ko nyimu molate de men ngalon ko ay kanule alfitan na lafana wala na tala ko illa an taqulu fana kumata khawlan kuma kannade ma'rufa men ko kuma betotin wala ta'azzimu ba kana fanka de ka wakili atle woliyol men yalan ko atle marta musolu la mel kili banta ite mu falade ba fo mbaran kelte ban ukhdatu nikay futushi to la de hatta yibul gal kitabu fo safi fe ngay si ajala hu wasato ala men safi kitabo to karnantil ta no mom bang alkana wakili kal bar musul nal di musul futunde modoye wa alam wal salon ko anna allah qal taala ya alam ma safi lo ne fi ambusukum men bal fanto de fa hajaruhu wal salam ala nyade alibe ko kuto atel musul la woliyolu an musul mel kel banta eddo wato albe ko kuto ala yalon ne al salam ala nya fa hajaruhu wal salam ala nyade وعلم والسالون أن الله قال تعالى غفور كفر الماتي
jongoyen men tubita kabala junubol ma de halimu mansa no khele fana mala jongol ma abako ya kayan kan to boyi ka ke dan darale o be mo ala soni alati non de ne ko kurun ko tas yang ngado boyi kande la junaha alaykum junub man tralima in talaqtumun nisa nale musul bula ma lam tamassuhunna nalme ma nyo ya futu wala ko min tama jamani muso ni ko may dama na jana maneje enen naman dumbunna aw tafridu fale la tegere ke wala mala diri ke lahudna o futu muso li faridatan la tege fenna bima ne futu fengata ya diala bayni muso man si o mati o hunna alsi daga mundi ha ni muso men ngalon ka be sire ko sanji fula saba ite be tamal lay manna futu si talte ma say futu na da bang e nyanta se wandi la yakontani ndi alal musi nyimbe yirwa moma alay momen ki harje mati nafulu ko sonate bul khadruhu alayra ya khadruhu ila yiru wala yara tisi menno ya kontandi ken ge fon sa ya sewandi ina na fa yam fa ma ba wonte imede siren ko man tebe tamoto man na natuma lon kayde tembulu ne kedi e futuwaye wala al mukhtiri ni wajabe da harje shiti mo fana ma khadruhu al harje shiti wala yara ala mo men fana mo shitri fen tabulu ato fana harje ndi ay men soto asmu so kontanindi kondandri nyala men ngalo ka nyi nyaata shar'an sariyanto mata'an al wajhi al ma'ruf shar'an sariyan men nyi nyandi meme sabatrin dinoto yeji fulbulamo so ya kontanindi ya sewandi ila harje la yarala ni si fem fen sanno ay silfanoto isi fem fen sanno a jarta fan hanni se bum lona e sewa kul kayen ha wala muhtari ni labat ni wajibi ta harje siti mo fana ma khadruhu al harje sito la yarabe konto meta sembo semeno mata an o mu daga mun dirol tan sewa dirol ni kontandirol bil ma'rufi sari hala yamaro la ni be muso bula ka sewarin bule kana kam fado bula haqqan wa muhaqqolati al muhsinina kunyu ma ke la be kan ka kunyu ma ke musole ni be talala ala kala talala nyaanyum mala ala ko wala fa imsakum bima arufin na karan ko ma muso muta muta nyaanyum mala aw tasrihum bi ihsanin wala ya bula bula nyaanyum mala o min de ko futu wosi dafa ka pare bayne na ma nyoje ya kontan di fi be sanga ya so wala ina na yam fama ya fa si wucho meta yam fata futu modo e wa in talaqtumuhunna nale musul bula islam min qabli ni nyaato antama suhunna janal be mala nyola futu wala de ah ah o khad faraditum ala ala tegri kede lahunna musoliyan faridatan la tege fenna wala mi futu fenga di ala silam futu fenga jota la ni misa fe la futu fenga wulke mel silam te wulke mo be jola silam fani suma fenga talante mo albola di la bula musola bula muso me alna man nyoje bu kono faraditum ala men la tege wala mun nafulo ne wulke mel jo wultar duri bola di la illa an yafuna foni fon jam fata musul fenga ko bawo sa ka yambula sa wulke man fana jam fatal aya o fo laji fo mo yam fa biyedihi ukhdatun nikahi futusitoɓe men bulo kono de musola futusito kuñaɓe men bulo kono wala ma fa wala barinke niri la fanga yam fa fasayanke bawa ko aka yam fatan nakare male woto ay mendi yam fata bima wa anta afu balal si yam fade akhrabu yam fala sutiyada li taqwa ala nya silanga yen wala tan sawul fadila alkana nyina fi samanti ala bainakum men baldam mantema de inna allaha qad altala basirun jerla lamati bima fianga bela ta'amaluna albe men barla de kullon bankira ala ya belon me yam fala ni me yam fa hafiju musubulo ko kilo ko la sodo bahrana na sariyan kiri jamalti de akwal sitangare ke fanatul muslimulu ñin ki jita muslimolu la koto ala salawatu lulula de ala men faral yandal kan subhanin salfanani lansaro anin fitiro anin safo aliyadi ya watola aliyadi ya sartolla ana tunkanula ana wajibatolla aliya salawatu tanka wa salati banin salo fanan alwusta saltemanko iko niyaje kila e listisna altara listisna da alsalo be tanka ni salatu lo be bo kon le be suba fo salfana fo so fo fitiro fo safo bana ya salatu wusta saltemanko fanan fa famma woto saltemanko fanan mu kubalati wo saltemanko nyin dole ko ram lan saloti dole ko hani suba salolam kato suba malaikolu milka jina suba wato ni ika suto malaikol tarjele o suba malaikol no le lota ka jon la kol kanta lan salwato le ka sai melbe jila suto wol ka jila salwato ni suba malaikol ni jita e kantoro ke folan salosite ka sayle altala safo ko kayfa taraktum ibadi alena jon tunyadi bari iman tar jon kalama katambi alala bar sede andiro kama malaikol safo ko jinahum yusalluna nata kunum ngeta lansa salola o tarakinahum yusalluna mesel labi ngetu suba salola wol shaytin lansa malaikol fa alsina na kotike
o fansi suto do ko fo suba fanan wol sita tilo malaikol siji suba lansar wato wol sisay altala safo kayfa taraktum ibada alina jontu nyari safa ka suba wato nata bi suba ngetari bi suba salola o taraknahu yusalluna ngeto fana be lansar salla woto ni sewata fulo nyin kila ko nyin musalli balleti nafiqo buka nyin salol mabe no suba salo ani lansar salo o salata la ko hafiju altangaro kede ala salawati lulo mume bela aliya ka wato aliya ka kenya nyama wasalati bale salo fanan tangade akana kanalima alwusta saltimanko lansar salo wala suba salo nyimbe se saha wa khumu arsilo lillahi altala yan alla salol to khanitina batulati de fa in khiftum nar silan dasilan jawol la kola silan do salo no nar silan fana musalinya dolati wala mun yinti ko kila la jamano atarta keren ji hado tumoy katala kurpu fulalti kila fanga lo ni atri man tolta maslo kan be suwole kono anin kurpu folo lo fula sali aytu sirin ye wuli lo fulo men to ko ya sali ye tahiyya islam ala ko yeta kurpu fula nya ina lo kila ko ma anul fa lo fula la ban sali ate islam ala ko atalo nano timmata lo fulo men fote ko ma ya sali be kon tan kata kelo be bu kata nyola jihadu la do kata sallal kantala do be salo do be kelo ni ata tamal la salo mo lo fula salo kila fanga be sella lo kilin la aytu lorin lo kilin men to ko ma yoti mandi salamu alaikum yeta kidol joran chika mel man salul falena e kabaro ke kila koma ani lo fula nyang sali atala lo floti mata te salamu alaikum wuli lo kilin men to koma ya sali otum woni sali nyani be keri misimi yakon han sa en fa en khifu nal sanda jawol la ko wala silang albe ka funyoma ka sali o manke no silang farijalan isibo salno sinna tamalaluti altal tamalal be salla alnya tatinin tribola awraki awrukbanan falta silan kan fen koto imma be falo koto imma be suwo koto febe nyonko mo koto font len jamano kono be avion la kono febe bato la kono febe auto la kono ibe kenya la te lo no la kasadi te jino la kasadi auto silan kan fen koto sali no le ba ko nal silan da fa en khiftu nal silan da far jalan sinna tamatu al sali awrukbanan falta silan biyan ko al sali fa ja amintu nal la ma nyata silan Allah ma silan kelete kerin silan fajkurulla asata to fingonde ala sali kama e ko nyamen hadakum alal kanda nyamen wol min te kasali sali nyaala men alon ko musalli nyaati men alon ko hakil tan ko ba ko no lo kasuba sal lo flo sefana lo nani lansaro lo nani fitiro lo saba safo lo nani banin silan warta silan nyaati len fonta kenol tili bol silan al sali inyabiti nin tili bol fo nyaati nin tili bola atala ko fa ayna ma tuwallu fa samma wajhullah alila nyaati ma fa ma fanna atala jato bi jele i borto itamato isirinto lorinto nin kuranata hani laranto si sali yele burba karoka nimo no yele mara karoka nimo lo no yibiti sal nimo no yeje sali e salta sal nyama dango tro sal silam kanni be kumla ji jala dron wala na ko faji kurulla salatu fi ngale sali kama allamakum kama tala ya londini nyamen na malam takunu nalman kenun ta'lamuna alman salo kenyaro ala alkan salo kenyala ana kitol be otum alman salo kitolon walla jina atla tendena ko kemiri dum yutawa fawne be fatula min kun kabatel kiyeli kono way jaruna be turo kele koma aji wajan futuno mo nyolula musolula wasiyatun wasiyode li ajwaji hinna o be keliyende e wasiyo ke musolla kola ha kuran fende fombe wala fonde bola musolla baluwo mata an dagamo la moti ila baluwo ila hawli fakra ba sanje kilinna nin ke o fatuda fembabulu ay fatudo kana ka musul be bay koral ko ke fundinde silati ani matti ahunna sanatan tamatan yimi yomil o fatu bi sukina birin ke o fatu lume na fo janne jare wolum kana musul kilimbo ndile bon ko nin ke la buloru no lemuti ila domoro fana ke wala na fula nyanta bololoto anila min anila al halo be wasiyata wasila modli ajwaji hinna kele mata an sankilin ila al hawli mata an daga mun diro la ila al hawli kada bula sankilin nade غير إخراج إكان مسؤول فندي لبون كونو فإن خرجنا نمسؤول فندي لبون كونو ونيا مومي فندي فلا جناح جنوب من ترى عليكم أتلولي الموت بيرن كي باندا مسؤول فان لبودي فاني سيتي لموليا مومي بندي بون كونو ومي فان لسوغان دوتي فيما فان فعلنا مسؤول فان لمن بارا في أنفسهن يفانتو مما عروفين كوبرتو والله تعالى عزيز نندلا ما دلا كونيا لما حكيم تبندلا ما دلا باروتو أي كومل لا نيا مونيا تلا ونيا karnan tiltan inyando sabatilale yenata ila moliya ni man sankartan ni fulo kenoje
ba ñin aya ɗo ñin ɓurkata ba tala ko walla jina kewmel yalan ko yito fone ɓe fatula min kumatade kel kono way jaruna ɓe turo kele koma aju wajan nomo ñolula musolula wasiyatum wasiyola muɗum memota alaya li ajwaji hi keli en mata ka musol baruni ke daga munde ilal hawli kadabla sanji kilin timarila ghayra ikhrajin e kane funtini da mon fa in kharajina ni musul fon fundire fayen fala junaha junum mantra alaykum atal waliyuma fi ma fa'u fa'alna musul min bara fi anfusin fa'u to de min ma'rufin kubire to wallahu ta'ala de ajijum min la matide ala kunyal ma hakimun to bendira ma dal baro bar mansukhatun ni ayo ni burkhatale sanji kilin بقوله تعالى تعالى والذين كيوم يتوفون بفرد من قتل كنا ويجرون بتورو كليكم أجواجا مسولولا نمنولولا يتلبسنا مسوس بتورو بأنفسنا فنا 4 أشهر كرناني وأسران عن تلتان سنجيكل نتوم فتا ين كرنان تلتان نارن ين سنجيكلين آيو بركتale وسابي كوكيلا كو نهدي سلبي بركة كم يكون أول كنيو بركة نعمنا كم يعدلولا كيلو فارن نعمنا وتوكانو فران بآيو دول كرنها ولا كيلو تتامة كنجي ومتاع daga mundiro lil mutallakhati abe bula musol fana lende hanni ni muso kelata al walita ala sitifano ala domoro bil ma'rufi sariyan ya marul haqqan wa muhaqqolti al muttaqina ala nya sanna kewlu kande kewmir sanda ala nya isi fan tanka o ma ko ni muso kelata ta kontone ta simane ta da somala madama ala senya kun sabo mamba wala kar sabo mamba ni muso kebalam wala muso dindin janno kar sabo ila muso la folo al sumurno nyokan o tala konton simanda so nyende lola na sitifano nin ata be dina susu kan nin futuo banda konton simanda so nyende lola na sitifano anara bungu jo o mata daga mundiro o mata domorindiro o mata tobotoro bin sitifano anin konton simani da somo kunyum makan limutalla kado bula musoli bil ma'ruf sallallahu ya maro haqqa mu to nyalati haqqo mo dal muttaqina min bila ranya sunnal kande mil beseni ala nya ala ya maro nafatan diroto yubayinu llahu ala be ko indiri kala kajalika tennede lakum aliyen ayatihi la kanu ayulula la allakum fadu wadatelu ta'khiruna si haklimaya nyim ko indiro be falsi haklimaya alislam ding la ko kito an muso la ko kito ala ya be ko indal manini muso ta ding bal tema fo ni muso ta sayale al talandi fo dum fu problème nal wal talandi fen fen nata al binyanta to boto Allah harmadi ya kono Allah mo ya to balunya to sinyato ala ya be falenne alam tara muhammad fi man jero ke ban ila alladina qatal mulkan ay tekila mul may mul jaban kharaju min fundita min diyarihi la kordal kono wa hum wa funtilalu uluhum mawlulul lemude hajaral mawti sayas la nya sabula wala mu kala be ñoo mina taona aw le khita dolu ko kelo le kita wala borene dolu ko taono kalandi e kamina sa al bala jankaro kuma be ñin corona men sifa kono o sifa le kita ibe fundire sinya kelen ka bor yanka ngato modun de borno alla kitoma mo wuli wuloli fundire sol kono ko be bor la kurama fa qala lahum allah ala ko mutu al befa ibe fata wallahu akbar war sabula kila ko nin al bala tarta banko men kan ibije kana bore ikana boje kaburama baniyama be damen fana kantaje summa ahyahum alanat nawol mul balundi la saya kola inna allaha atala laju fadlin wala funin saya wani yolamati ala nasi mulmade walakin aksara nasi ba mul femba la yaskuruna ibuka alla ne motentude ila boro saba alla kitoma ala e befa na tebe balundi wuce kola fo ila balu woto men to jita timma pour ñin kam wis kawande tubi ala ikana ñonga goteke wa khatilu kila al keloke itil ini la muslim ini la saibol wala ma muslim wala ma jam bare kila na saibol damana hanbi muslim men be balori wa khatilu al khano ka fasar kunna aka fasar bila ka fasar sinina wa khatilu muslim al keloke ala jihadoke fi sabilillah atla dino silo kande ka alla dino makoy wa ala malas al salon anna allah qala ta'ala sami'un marla mate Allah kuma kan bela alimun lonna mate Allah ngannilla ana Allah barolula manjallaji mojumala mo kinde kirin manjallaji mojumala mo yukhridullah min zalta donto khardan donto nyaala hasana men nyaari fa yudaifuhu ala sa jidi lahu amariyen adi afan jidi la kasiran tan men bisiyaren wallahu atala de yakhbidu asharje mondo mo ya ala nyine meyen woyeb sutu asharje fanan fene kairi wa moya ala nyime alama fene nye
wo turjauna albe be murla ilayhi kadata kande ibi ko bintu men na ni ayo jita yahudol ko altala mu fukarolti ko ima jaba fa ko jomal be aldon to don to nyanyu mala ba altala don to man ta di kan ala de ala don to ba kala ala da fon le miskino le ba kala wolle ala ne te jo ka yirwa ye bara mangen ni be ala don to la fo ibe don to nyin kan altala ba ke ka fon la hajoto wala na tala ko ala mul halaki min ko inna allaha fakhiru ko ala mu fukarolti alam tara kila fo man filoro ke bang iman jiri ke bang ilal bana yi kata mulu kande ite kila mola ko kisato min bani israila ko luto min baadi musa nabi la musa jamano kola iji tumo menna khalu bani israila ko luko li nabiyin annabi moyen lahum annabi mo men tarte kunna marali wolum annabi la musa jamano kola iko yoma annabi moy tata ya do ko annabi la samuwilam iko annabi la samuwiliyen ibu asmal kan isikele man so wulinde lana nteliyende no khatun sikelo ke men fe fi sabilillahi atala jihadu silo kande khala annabi la samu wiliko bani israel ko hali asaytum falti ala soso laban hali asaytum falti yamar soso ke laban in kutibal khitalu ni kelo farle andi alaykum alima alla tu khatilu falti ta kelo kala khalu bani israel ko kay ko o malana annabi la samu wiru mo ben teliyen alla no khatila ninte kelo kala de fi sabilillahi atala jihalo silo kan o khadu khurujina yentel fundindi min diyarina na korral kono kelo sabula wa abuna ina yen fundin nin dingul funal kono de kelo sabula nin kan joyande falamma atala kutumo men fardal kutibal khitalu kelo farlani alayhima tawallaw ye kodi illa khalilan fo modan dandin wuleto sabatrin minhum bani israilan kul kono wallahu ta'ala alimun lonna mati bi jalimina to nyindiralma ayla lahi do bay ma yakoy ko nalin kelo farlatal kan faltita kelo kele bang in kutiba alaykum qitalu alla tukhatil hal asaytum falti ala so solo bang in kutiba qitalu ni kelo farlani alaykum alma fi sabilillah ta dina suluka alaykum alima alla tukhatil falti kelo khalu kay ko mala na mun benteliya alla no khata ninde kelo kela fi sabilillah atala jihadu suluka o khadu ukhrujina yende funtindi min diyarna na qoral kono wa abnaina nin dinkeli kono falamma tumo menna kutibal qitalu kelo farlandi alayhim bani israilan kolma tawallaw ibe kodi illa khalilan fa modan dandin minhum bani israilan kol kono wallahu altala de alimun lon nalamati bi jalibina to yendirla la mil billahi loti nyala wa qala nabiyuhum ila nabi mo ko inna allaha altala de qad ba'asa taluta wulindi lakum aliyen malikan mansaketi khalu bani israilan kol ko annabi moye anna nyaajo malam yakunul mulku liman sayasike lahu talutayen alena ndelima wana hanu ndel bani israilan kolu ahaqu ndelle hawla mayata bil mulki man sayara minhu katami talutala walam yuta kad folo iman sa taluta alamaso sa'atan yiriwola minal mali naful kuwoto naful tablu fuwarolama khara koyeko inna allaha annabi mo ko yaltarade astafahu ay talutal sugandi de عليكم أتبني سيران كلما وزاده آيات جيري فنان بسطان فيني رولا في العلم لندو تود على لندو من ديالا مادي مولا جان والجسمي أن بلا جاتو فنان على سيمبولا والله تعالى يوتي ملك هو أسال من سيادي من مولا يساوى من سيالا نيني ميين أتني مبرفوارو لمو والله تعالى واسع على فنس لا بيري ورين باكره عليم أتمنى نار جون لالي هارولا ميسي بين ala le alon atle kana ko ha ni mu fuarol ti miskino lamu amanke fentabulu ni dekeno la mansati ndele nyande kala amanke mansa dindi amanke annabi medindi la min sitil muluki wala min baytil nubuwati annabi me bonzun tati amanke mansa dim fananti na furu jama fanan tabulu oto na sa fande mano ka mansa sabati ndele nyande kala mansoti kalun tel mu mansa bonzun leti mo annabi me bonzul fanati annabi mo ko ala asu andalima sembo di ala londo diyala oto atanyane kala man soti pala jehdo kafe ala fona kala man sadi mola ala nyini meye men diyala ala ko ke man sadi men diyala moli abko kede wa qala nabiyuhum ila nabi mo ko inna ayata mulkihi taluta man sayata man zero
ani atiyakum tabutu kune bina la kan ab kune na tilal kan kune bina la kan kabo santo fihi sakinatun hakil tempum bale woto ani hakil ma fando ani hakil sabatando malaikol be kune jindinan kabo santo ha min rabbikum kabal mario batade o bahiyatum tode abo kune kono mimma kaba fonto taraka al musa dun kelementu tawrata bebe kune nyun kono wa alu haruna ani haruna dun kelu tahmiluhu al malaikatu bo kune dunila nan ka jindinan inna la ayatan ka gubade fi jalika abale o kune wala koto de ha musa la doko bije ala tawrata wala katin katin ba kono ka gubale bale o kune la koto de bari o kune jita men hal salan ko man sakete kune ta da malaiko ta kune ta ka jindi taruta kan innal ayatan ka guba fi jalika abale o kune lo koto la kumata bani israilan ko liyen in kundun tonya natural keta sarti mu'minina mu'minul tide albe kilari ya tonya andila falamma tumomenna fasala taruta fundita bil junudi anala kele kelu purkata jihadola khala taruta ko inna allaha altarade mubtalikum abate bani israilan ko jarabindila kal kotobo kal jube men ben kun ani men ten kun bina harin darora de faman shariba momondi yemin minhu dalajiyo nyin kono falaysa wa man tara minni inte taluta to woto inte talal jama kono men men e minje salan ko nafi holo moti o man tara kun o man lameti amuhu momondi memin min dalwonin to fa innahu o maride minni wala bente kunde wala mulimani amoti illa man barfo modoron akhtarafa men seruloke ay abulo biji kono gharfatan serul kilina biyadihi abulo kon abulo la fasharibu be minhu dalonin kono illa khalilan fo modan dandinde minhum mari sayran ko kono falamma tumo menna jawajuhu itamitaw dalola jawajuhu huwa itamitaw dalola annabi la taruta fam ibe min je fo modon tanin don falamma tuma jawajuhu huwa itamido annabi la taruta fam tamido dalola wallajina nin molu amanu milson ta limaniyata ma ahu taruta fede khalu iko la taqata fi mantra lana anteliyen aliyoma bilumude bi jaruta kelendo la kafir manso nta kelende nola afere tenna asembetenna o junudi hi ana la kele ila mo sedandi la yoran sedandelti khala lajina ba moluko mel me min daroto ye junnuna mel be jigirin ye junnuna be dan khenyarin ay yukhinuna be dan khenyarin annahum koyteli mulaqullahi bi atala be nyala wol ko kam min fi'atin jamandin siyata khalilatin min be doyarin ghalabati wasinindi fi'atan jama bama kasiratan min be siyarin bi iznillahi alla dunyola de wallahu atala de ma sabirina absabar la lefe ala manta be ndirwana ma ko yorola de walamma tumo menna baraju ifundita taluta mulu li jaluta kilindo ya nala kila keli o junudi hi nala kila keli khalu iko idwata duwa mu joran misimola joran balti de odali nga duwa rabbana marigi wo afrika sabra isabaro bon alena ntelima wa sabbita aqdamana sin sabatini de wansurna sin dema al khawmi moluma al kafirin mel kafirol de jaruta la molu fonsi ganye kana bori na sabati ala yedema duwa jabita fa hazamuhum talutana la moli katrike ye noroke jalutala mulla bi isnillahi alla dunyo yeno wa khatla dauda annabi la dauda alayhi salatu wassalam sulaiman fama wala faroke jaluta kafir man so jaluta la de ha wa atahu allah bira jaluta fadron ye kelo gagné ala tanna na dauda son al mulka man sayala wal mulade wala hikima dan lu mun famma annabi me akada annabi murana kenan sake fananti wa allamahu atara dauda londindi mimma fengu me bela isawu ay melani na londito ay man sayal yala annabi mi adiyala walawla dafullahi ni alla nyor lotenum nasa mulula ba'duhum ka dolu nyori mo kurun ke nyori bi ba'di mo kendo dolula ala batula dunkelu an limani a dunkelu ka kafirolu nyori wala ala so la dunkelu ni filan kafu dunkelu
ni ala tumbu ko kenu la fasadatil ardu wallahi banko tinya banko tiya senya walakin allah bal taala de ju fadlin fonnen sira ma de mati alal alamina dafun ma badin be lola janne ni bi wultalien aya keme fula aya tan sabani saba kanalo aya keme fula aya tallulu anin kilin inshallah ni ala en so wato la sinin dimaso be wullali aya keme fula aya tallulu anin fula صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم تولنا فيمن توليته وأنت ولي صالحين من فر مسعود ما برا جوسوت خطو كلام الماجن وكفر الله على يامر كما كنت كبر على حالة المبارن دلا المفور دلا براجو على ما سبت لني على فرندرو كما كنت كبر على حالة كان مبارن دلا كان مفور دلا نقولوا لنا الفال المي ميلانيات على ميلان نوم na ku kendo kelu fem fen zatinya kuma kando ke baro almun tangala foma almun tangala baro lama sabat la ku kendo baro kan dunya ni l'akhirah almun be sulaman tabi'un la sama sul hajjaru la nuru ala mata sul ma fonta ma fangulto ndongul to mamaron to na karandir mon na talbol to fem fem fokura alma sabat la sonu morkon fem fen ni khataw kala alma jinu khafara alma tutu la ko sonu mel kono sama sul fan soto ni fe sonu ni asoro ni hajjara وما جعلك الله بعزيز إن جعلك الله يسير بوجود الله واختياره وكرمه يا ربنا يا رحيم اللهم رب صل على محمد البادي على تابني الحاج محمد الأمين جابي بن الحاج مورو جابي جند سنغال أورينتال السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته